চাই, চাই, চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে। নিশ্চিত উপহার। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk suk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Chasalo IPFT ni luajimung bai Rajakhor Agurio palaijakha haste bedekni statehood manmani sal. O salo Rajakhor Agulini laharo khlaijakha rally. Manjakha IPFT ni montri Shukla Charan Noatia, IPFT Central Committee ni achukphang Prem Kumar Reang, GS Swapan Debbarmano khobwi YIPFT adongrok. Tabukni hapang phaiphuruni simi Jonojati Somajpotirokni bata rwnani bagwi saktharmung naharjakha. 2025-26 rang bisio tabuk swk jora TTAADC hapangno rohorjakha 860 crore 28 lakh rang. Philni 14 Sangrongma Puja inauguration khlaijakmani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Democracy kaibrwi pillar bai bachajak. Aboni bisingo kaisa wngkha justice ni system. Ha kotorni democracy no songsawi narwknani bagwi justice system ni raida belaino nangkukmani. Ayang phaising naharwi no Chasalo Mohanpur bwkhasteni court kwtal nok dogolam phiyogwi rwjakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, hukbar montri Ratan Lal Nath no khobwi tei kubun ojamarok. Chasalo TR01N2177 marini khungsa auto malkhungo naitugwi manjakha 32 drugs kotra, kaisa syringe tei 82 packet cigarette. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno romwi narwklaikha Radha Madhav Unnayan Songho amchaini lukurok. Patimungo twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk West Agartala thanani police. Chasalo Tipra Motha YTF tei TWF Mandai Regional Committee ni saktharmung bai khlaijakha ADC manmani sal panda. Manjakha TTAADC ni Chairman Jagadish Debbarma, Mandai MLA Swapna Debbarma, Raima Valley ni MLA Nandita Reang Debbarma tei social worker Dipali Debbarma akosong. Bisi brumni hai kheno taklai bo Tripura Pradesh Congress ni luajijakma bai philbrwi chisa ADC manmani sal palaijakha. A salni pandao manjakha Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha, Adibasi Congress ni achukphang Sabda Kumar Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Char salo kaisa pandani bisingtwi hasteni watwi phaiwi deramungo kwlaijaknai fish farmer rokno rangni cheque yapharjakha. Manjakha Montri Sudhangshu Das tei AMC ni MLA Deepak Majumdar no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Char salo IPFT ni luajimung bai Rajakhor Agulio palaijakha haste beremni statehood manmani sal. O salo Rajakhor Agulini laharo khlaijakha rally. Manjakha IPFT ni montri Shukla Charan Noatia, IPFT Central Committee ni achukphang Prem Kumar Reang, GS Sopon Debbarmano khobwi YIPFT adongrok. Abo hai kheno a salni pandao phaiwi manjakha NFNS ni National Secretary S Sanyal. Swkango saklaijak tongmani hai kheno Rajakhor Agulini Mora Chomoni amchaio palaijakha statehood manmani sal. Tini hai salono 1984 bisio ADC form khlaijakmani. O salnono statehood demand day hwnwi palaio IPFT. Phiyaba 2016 bisio tinini hai salono statehood demand day palaimani jorao Rajakhor Agulio IPFT ni sakao khlaijakmani chopropmung. Abo bai kwbangma Tiprasarok sago dukhu manbaimani. Aboni yagulo Rajakhor Agulio tai khlaijakliya statehood demand day. Bisi chukuni yagulo paithago 2025 bisio phaiwi haino hai Rajakhor Agulio kotor beremo statehood demand day palai phunukha IPFT. A salo statehood demand day salno rwgwi Borjong Boys School bwskango khlaijakha kaisa kotor lukuthum panda. Aboni slai swkang Rajakhor Agulini lahar gwnangwi khlaijakha kaisa kotor rally. Chwng tini 23rd August 2025, tini Rajakhor Agulini Asubol ni sampao tai Rajdhani Hotel ni samo tini IPFT ni bwkhaktwi kotor mass gathering khlaijagwi tongo. Presently norok nugwi mano chini ungkulok bo haino IPFT ni joto adongrok, joto Central Level Committee ni joto members, tai IPFT ni chini Minister Shukla Charan Noatia, bo phaisok paijak, bongni secretary bo phaisok paijak, Rajakhor Aguli tini ni o salo watwi manok pogwi, watwi nobar patno mechenwi tini IPFT ni o successful tini ni mass gathering khlaijagwi tongo. Chwng saimano, swkango jora khajak tongmani hai kheno tini ni o sal, tini ni o mass gathering ni main motive wngkha Tipraland ni demand no borok forward, teibo o dam, o sanmung no, o demand no bwskango tlangnani bagwi tini o mass gathering khlaijago. Chwng oro nugwi bo mankha na mass, bongni banner kaisa swijak tongmani, Indigenous People Front of Tripura mass gathering, tai tini o sal TTAADC manmani sal bo hwnwi saimano. Tai bongni IPFT ni Tipraland Statehood Demand Day hwnwi bo tini dino no sajago. Aboni bagwi tini ni o sal borok o mass gathering no khlaijagwi tongo. Chwng nugwi mankha, thaisingo cultural event rok bo nugwi mankha. Tai omo hai kheno kwrwng kwrwng hasteni, Tripura hasteni kwrwng kwrwng thaini IPFT ni supporters rok, IPFT ni workers rok oro phaisok paijak. Chwng nugwi mankha kwbangma yango bwskang ungkuluk bebak nugwi tongmano. Phaidi chwng tabuk twrwk twrwk o tini ni o mass gathering ni panda no chwng teibo lainai, saiman lainai. Chwng tai chini Minister Shukla Charan Noatia bai bahai no chwng thai thaini kok salainai tini ni bongni je main motive rok no twinai. Rally paimani yagulo Borjong Boys School bwskango khlaijakha lukuthum panda. Manjakha IPFT ni montri Shukla Charan Noatia, IPFT Central Committee ni achukphang Prem Kumar Reang, GS Sopon Debbarma, NFNS ni National Secretary S Sanyal no khobwi Youth IPFT ni kubun adongrok. Abo hai kheno hasteni jal judal thaini lukurok phaiwi a salni rally tei kuthum laimungo phai manjak phaikha. Chwng khnai mankha 9 bosorni pore tini Agartala sohoro omo hai khe kotor mass gathering. O main motive tamo bwskang jora o Tipraland demand wng tei bumhai movement rok phai tong. IPFT ni vision, IPFT ni mission, not for only election. IPFT ni vision and mission wngkha IPFT achaimani only based on ADC area no separate state Tipraland swnamnani bagwi. IPFT wngkha leaders maker. IPFT rok leader swnamo, kintu bui hai career maker ya. Other political party hai career maker ya. IPFT rok wngkha leader maker se. So aboni bagwi Tipraland dabi ni bagwi, Tipraland dabi no achieve khlainani bagwi joto nangsak chwng IPFT party rok leader swnamnai. Kebo chini leader no jodi 100 jon paikha hwnkhe chwng 500 jon borokno leader swnamnai. Tipraland achieve khlainani bagwi, career maker ni bagwi ya. Tipraland dabi no achieve khlainani bagwi se chwng leader maker. Sir, kwbangma kok silsamung phaio, tai lukurokni swngmung bo tongo. Bwskango TTAADC ni chongbari bo phai tongo. Aborokno naisigwi bo haino kok silsamung omo haino tongo je IPFT ni omo hai movement rok election ni swkango simi omo hai khe tongo. Omoni kubui kothoma tamo? IPFT continue 2009 ni simi tini 17, 23 August no Tipraland Dabi Divas hisabe celebration khlaio. Agartala o khlaio, Khumulwng o khlaio, tei Delhi Jantar Mantar o khlaio, protyek bosor o khlaio. Abo sara Tripura ni borok jotono sai mano. 2016 o jeibabe IPFT ni proti o jeibabe akromon khlaijak kha, 2016 ni pore tini tei waisa 2025 ni tini 23 August ni salo 9 bosor ni pore Agartala o tei waisa chwng Tipraland nango, Bharat Sarkar ni thani o message rohornani bagwi Governor ni thani o chwng memorandum submit khlaikha. So, aboni bagwi 2009 ni simi joto election phaimani o IPFT protekta election o contest khlaio, protekta election o participate khlaio. Bo election o chwng important riya tongkha, protek election o important rwo. Tini jwk porjonto IPFT prai 17 bosor kai tongmani jorao 2009 ni simi 25 jorani ei je 17 bosor IPFT kawi tongma jorao ek de chini thani o tong, ekjon MDC de chini thani tong. So aboni bagwi chwng career maker ya, chwng lingkha party rok Tipraland ni bagwi soinik swnamo, leader swnamo, career keboni career no swnamnani bagwi IPFT achaiya. Hambai. Lukurok bai kaisa kok kwcharmung tam tongnai. Tini no Lukuni bagwi lukurok tabuk sara Tripura ni borok norok nukkhuna. Charidik theke aswk hazar hazar borok phaimani chwng kebono gari free rimaya, kebono wakni loan, punni loan, tongni loan khwtwng bangnai hinwi chwng conference hall o twlangwi chwng misil khlai maya. Chwng suduk announce khai rikha, jara Tipraland hamjaknai Agartala o phailai di, jani ja pocket ni rang bai gari reserve nawi phailaikha. So lukurokno belai kheno hambai yapharo. Tipraland dabi o khorang manju rwphaimani bagwi, sohojogita rwphaimani bagwi, chuba phaimani bagwi, chwng agami dino IPFT ni Tipraland dabi no jara sokmanani bagwi chesta nakha, lai thangnani salo o chesta failure wngkha, agami dino tei IPFT ni Tipraland ni dabi no keboni baper sompoti ya, keboni himot kwrwi IPFT ni Tipraland ni dabi no tei kasoi narwgwi manai hwnwi kebo ta uansuk tong. Aboni bagwi tini phungni simi IPFT yakarwi thangnai rok kablaiwi, kablaiwi phone khlailai tongo, chwngbo phainani muchungwi tongo, chwngbo phainani muchungwi tongo, phai manya. So jotoni bagwi chwng dorja khula. Aboni bagwi lukurokno jotoni thani ono ektano lukuni dabi, Tiprani Tiprasarok Tipraland nango, ektano dabi, bui hai more demand ya. A Tipraland dabi no tei IPFT public no loge twiwi chwng bwskangni salo bo chwng Tipraland dabi no tei chwng movement khlainani bagwi abono chini target. Hambai. Sir, one interview. Sir, first of all, welcome to Tripura and please share your views about today's movement, today's mass gathering. What are you want to say to the people? I have been coming to Tripura, of course, on the invitation by the IPFT since last several years. I have seen indigenous people of Tripura as against the city people. I have also seen the initial IPFT and the IPFT now. There are two things that I want to say. One, IPFT is not leadership oriented. Everybody in IPFT is a worker, is a fighter, not a terrorist. Everybody in IPFT wants its rights. That includes a state in the manner in which the Constitution provides, Constitution of India provides, so that they are in a better position to manage that state in their manner, in the manner in which they want it to be managed. They do not want to be managed by others who are probably not aware of the problems that the indigenous person faces every single day, 365 days a year, 24/7. I have seen that although there has been some development here and there, but there is not much of a difference in the life of an indigenous person, of the tribal who lives here, of the tribal. When I say tribal, I would call them Mool Nivasi. They were the people to whom this entire Tripura belonged. Now they are relegated to a second citizenship class. IPFT is fighting to get that status back. Pandao kok sana thangwi Montri Shukla Charan Noatia saka IPFT o dol kunu leader no career swnamnani bagwi achaimani ya. Lukurokni joto manthaino sannani bagwi se swnamjakmani hwnwi. Hajar hajar IPFT leader no rang bai painani naikha, phiyaba chwng swnamjak lakh lakh leader. IPFT wngkha joto community ni bagwi leader maker, leader rokni career maker swnamnani bagwi achaimani ya IPFT. Tini no tang bwtang just trailer si 2025 bisini paithago Astobol thwng nokhlao kwbang lukurokno twiwi IPFT winani khorang tisanai hwnwi saka Montri Shukla Charan Noatia. A tang bwtangno sabo kebengnai kebengwi naidi hwnwi bo damrokma rwkha Montri Shukla Charan Noatia. Tangmani o somoino kebo ta pok baidi takhuk tei bukhuk song. Jara tini Tipralandni demand-no, Tipralandni imangno naharwi, swmai charwi jara nogo kasugwi thangnairok, kubun bodolo thangnairok, jara hamya sanairok, borokni bipod kotor phai tongo takhuk tei bukhuk song. Borokni thani teibo bipod kotor phainai. Norok thangwi jobab marinai aboni. Karon lakho lakho Tiprasano watwi manjagwi, nokbar manjagwi, satung manjagwi, hadu romwi, swmai tangmani o swmai kono dino kebono khoma khlaiya takhuk tei bukhuk song. Kebono khoma khlaiya. IPFT no swbai paisinai khe. IPFT netarokno rang rikha, ticket rikha, humki rikha, domki rikha, podre por khlai IPFT netarok painani chengkha. Tabuk tini hazar hazar jara phainairok agami dino Tipralandni andolonni bagwi 100 jon ani netano jodi others political party rok jodi rang bai paio hwnkhe, chwng hazar leader swnamnai takhuk tei bukhuk song. Hazar leader Tipralandni bagwi chwng swnamnai. Hazar leader swnamwibo jodi hazar no paio hwnkhe, lakho leader swnamnai. IPFT wngkha for the cause of community ni bagwi leaders maker se IPFT party. Kuno leader no bini career swnamnani bagwi IPFT party leaders career maker ya takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi ang great salute mario. Prottekta division ni takhuk tei bukhuk songno tini just trial se bo trial. Tini just trial. Within 25 ni bisingo Agartala Astobol matto lakho lakho borok twiwi Tipralandni khorangno chwng within 2025 ni bisingo chwng khlai phunuknani phunuknai. Saboni himot tong, saboni phan tong, sabo challenge rwnai, open mat to chwng bwskangni 2025 ni o paithakni bisiono Astobal mato chwng khlainani bagwi chwng badhyo, Astobal ground o chwng khlainani bagwi norok jara phainai rok, sudu phaiwi bason khlakha, sudu kok khnai thangkha, malai laikha haiya, yangni hajar hajar women college laiwi jara luku tongnai rok, yangni hajar hajar uttor gate laiwi jara luku tongnai rok, norok sudu muitu khlai thangdi jokhon kiphilwi thangnai. O yapai tolani hano romwi norok nogo kiphilwi thangbaidi takhuk tei bukhuk song. O yapai tolani hano romwi swmai tangwi thanglainai jotokhon porjonto Tipraland tikhlai maya sak porjonto je kuno andolono chwng IPFT ni dake, IPFT ni rihorma bai chwng jotono sakno sacrifice khlaiwi, nokni wak phalwi, nokni tok phalwi, nokni podre por manwi khwnwi phalwi phano chwng Tipraland ni andolono chwng thangnai. Obo hai hwnwi norok swmai tangwi kiphilwi thanglai di takhuk tei bukhuk song. Tei aswk kok kolok saglak, chini president tongkho, chief guest tongkho, IPFT simi hwnwi kebo ta uansukdi. IPFT rajyo bo tabuk hajar hajar lakh lakh jara Tipraland support khlainani bisingo ekmatra IPFT o tabuk khoroksa MLA, bono montri. Bui hai kwbangma MDC, bui hai kwbangma EM, bui hai kwbangma MLA, bui hai kwbangma montri. Rajya sarkarni wngthung, swsasita jila porishodni prasasonni wngthung, jani ja muchungtwi sujog subida rwlai tongo. Chwng norokno obo hai sujog subida chwng rwnani bagwi chwng tinini o pandao rihormani ya takhuk tei bukhuk song. Chini naharmung obo ya, aboni bagwi ang party IPFT Central Committee ni thani o ang khoroksa IPFT ni leader, khoroksa ni, khoroksa member wngwi ang Central Committee ni thani o ani sakno ang hand over khlaijak. Any time, any period, any situation, IPFT party jodi je kono decision nakhai, obono ang as a dophani bagwi ang abono sacrifice khai ang welcome janogwi ang a siddhantano ang gosei nanai. Agami dino chwng aboni bagwi norokni thani kobogo. Tini watwi phai tongo, kiphilwi thangmani yagulo norok jotono kaham kwrwng khlaiwi norok kiphil paijadi. Ang norokno obono koboknai. Tinini simi IPFT ni Tipraland ni dabi no, tinini simi IPFT ni Tipraland ni dabi no goli goli o jodi kebo jodi kasanani bagwi chokranto nao hwnkhe ani siklarokni yakni yak khajak je durino abono ang bo khulogwi rwnani bagwi badhyo wngnai. Ani siklarokni yakni duri khajakno jodi kebo kholomnani bagwi chesta nawi tongo hwnkhe open challenge, we are ready to sacrifice for the people or our Tiprasa. Most welcome, chwng jotono welcome janogo takhuk tei bukhuk song. Kintu itihas kebono khoma khlaiya. Norok tini aswk kosto khlaiwi norok phainairokno ang norokno chini Sir NC Debbarmani bini imangni wngwi party IPFT ni wngwi ang norokno jotono great salute rwui ani kok thaisa thainwi samanibo ang orono mwthangkha. Abo hai kheno asalo statehood manmani salno rwgwi kok narwkha IPFT Central Committee ni achukphang Prem Kumar Reang. Aboni bagwi takhurok holong tau ba sunai khe sutho, holong tau ba, holongno ba sunai khe sutho, tamni se bukhuk mendernai, holongni tamo wngnai? Holong tau sukhe sunai, holongni mungsa wngya sunai tamni se bukhuk mendernai. Aboni bagwi takhurok IPFT ni Tipraland no kasoni hwnwi tongnairok jeswk se kasodi, tai kasoi manglak kha. Abono chini kau bai, probab bai ekta chutto ekta slok bai sajak tongo. Holong tau ba sukhe sunai no, sunai tau se khuba mendernai, holongni tamo wngnai ba na. To aboni bagwi nije se tiyar tongdi takhurok, nije se tiyar tongna nangnai, tiyar chhara bo mungsa wngnaiya. Tabuk jorani chini ADC elakao, ei amader rajye jonojatira kebo ADC elaka যাদেরকে নিয়ে পৃথক রাজ্য দাবি করছে, সেটা যদি আমরা অক্ষরে অক্ষরে যদি প্রমাণ দিতে যাই, তাহলে হয়তো বা এই প্রেম কুমার রিয়াং, আইপিএফটির সভাপতি, উনি বিভিন্ন রকম, বিভিন্ন সময়ে বিভিন্ন প্রচার চালিয়ে যাচ্ছে, সেই বলে হয়তো বা আমার প্রতি অনেক কিছু মানুষ বিভিন্ন রকম মন্তব্য করবে, সেটা কিন্তু বাস্তব যারা লক্ষ্য করে দেখবে, আর যারা দেখবে তারাই তো বুঝতে পারবে। এডিসি এলাকায় যে ভৌগোলিক আয়তন ছিল, তার থেকে 70% এলাকা এডিসি এলাকায় ছিল। নামে কিন্তু শুধু 70%। এই 70% থেকে 60% এডিসি এরিয়ায় যে 60% ভূমি আছে, সেটা সবটি ফরেস্ট ল্যান্ড। আজকে কেউ এডিসি এলাকাকে হিংসা করে ট্রাইবেলদের দাবিকে হিংসা করতে পারে যে এডিসি এলাকায় 70% যে জমিন বা টিলা ছিল, সেটা এডিসি এলাকায় হয়ে গেলে আমাদের ভবিষ্যৎ থাকবে না। কিন্তু বা এই 70% এডিসি এলাকায়, ত্রিপুরা ভৌগোলিক আয়তন থেকে 70% বর্তমানে এডিসি এলাকা, তা কিন্তু 60% ফরেস্ট ল্যান্ড। তারপরেও আমাদের রাজ্যে 13 ব্যাটালিয়ন টিএসআর হয়েছে, 11টা ব্যাটালিয়নের TSR ADC এলাকায়। এক একটি হেডকোয়ার্টারের জন্য 50-60 লক্ষ, 50-60 বিঘা জমি নিতে হয়। তাহলে যদি আপনারা চিন্তা করেন, যদি 13টা ব্যাটালিয়ন থেকে যদি 11 ব্যাটালিয়নের হেডকোয়ার্টার যদি এডিসি এলাকা হয়, কত জমিন গিয়েছে। তারপর রাজ্যে 23টি শহর হয়েছে, ধর্মনগর, আগরতলা, কুমারঘাট, কৈলাসহর, বিলোনিয়া, তেলিয়ামুড়া, উদয়পুর, অমরপুর, এই সমস্ত যে 23টি শহর হয়েছে, একটি শহর এডিসি এলাকায় নয়। আপনারা বলেন এডিসি এলাকা ত্রিপুরার ভৌগোলিক আয়তন থেকে 70% এরিয়া বড়, এই 70% এরিয়া বড় হলে যদি, তাহলে একটা শহরও এই এডিসি এলাকায় নয়। রাজ্যে আটটি ডিস্ট্রিক্ট হয়েছে, একটা ডিস্ট্রিক্ট শহরও এডিসি এলাকায় নয়। রাজ্যে আমাদের আটটা ডিস্ট্রিক্ট হয়েছে, একটা ডিস্ট্রিক্ট শহরও আমাদের এডিসি এলাকায় হয়নি। এবং রাজ্যে 23টি শহর হয়েছে, একটি শহর এডিসি এলাকায় হয়নি। বর্তমান যুগে মানুষ বেঁচে থাকার জন্য আমদানি, রপ্তানি, বেচা বিক্রি, বিভিন্ন ফ্যাসিলিটি, সুযোগ সুবিধা থাকতে হয়। তারপরে এডিসি এলাকায় আমরা, আপনারা ইউটিউবে বিভিন্ন চ্যানেলে আপনারা দেখতে পারেন, আমরা রাস্তাঘাটে বাস গরু নিয়ে দুই টুকরা মিষ্টি লাউ, দুইটা শাল লাউ নিয়ে আমরা রাস্তাঘাটে বিক্রি করতে হয়। না আছে আমাদের এই সমস্ত ব্যবসা বাণিজ্য করার কোনো সুযোগ সুবিধা। নিজের ইচ্ছায় পেটকে বাঁচানোর জন্য, পেটকে শান্তি দেওয়ার জন্য বিভিন্ন সময় বিভিন্ন কাজ করতে বাধ্য হয়। তার জন্য আমাদের উন্নয়ন এখন পিছিয়ে আছে বন্ধুরা। বিগত দিনে বিভিন্ন রাজনৈতিক দল এমন ভাবে স্লোগান দিত, এমন ভাবে লেকচার দিত, এই জনজাতিদের, উপজাতিদের উন্নয়নের স্বার্থে আমরা বিভিন্ন জায়গায় স্কুল করে দিয়েছি, পানীয় জলের ব্যবস্থা করে দিয়েছি। এই সমস্ত লেকচার দিয়ে বিগত দিনে দীর্ঘ প্রায় 25-30 বছর ধরে সরকারে ছিল। তখন জনজাতিরা চিল্লাতো, "আমরা ট্যাঙ্কি চাই না, জল চাই, আমরা স্কুল ঘর চাই না, আমরা শিক্ষা চাই।" কিন্তু আজকেও সেই স্কুল ঘরে সঠিক শিক্ষা পাইনি, সেই জলের ট্যাঙ্কিতে আমরা পানীয় জলের কোনো ব্যবস্থা আমাদের এখনো হয়নি। Yang tei khaksa phaising pandao kok sanani thangwi IPFT ni GS Swapan Debbarma Tipraland ni samung tei lukurokni manthai soktaino twi sakha kok. Tini ani logi Vice President, Senior Vice President khoroknwino twlangwi, haino hai chini Tipraland dabino sanwi chwng Pradhan Mantri ni uddesyo chwng memorandum submit khlaikha. O submit ang norokni bwskango phunukkha takhuk tei bukhuk chwng through Governor chwng Pradhan Mantri tei Home Minister of India ni uddesyo chwng tini submit khlaikha, bo kok rikha, bukhuk bai salaiwi, ei chini memorandum no bo thangwi rohorwi tunwinai hinwi takhuk tei bukhuk chwng. Tamo swijak o jaga, songkhepe ang kok oti short o Bangla bai ang sanai, tangwi hinkhe oro media jara tongnai rok, tei kwbangma bororok, borok bo chini Tipraland tangwi san, borok bo saimanani dorkar, boni bagwi ang Bangla sao hinwi norok ta joli di. Tai waisa Kokborok sanai ulo takhuk tei bukhuk chwng. আমরা আজকে রাজ্যপালের নিকট প্রধানমন্ত্রী এবং স্বরাষ্ট্রমন্ত্রীর উদ্দেশ্যে মহামান্য রাজ্যপালের নিকট আমরা আমাদের তিপ্রাল্যান্ড দাবি সম্বলিত মেমোরেন্ডাম সাবমিট করে এসেছি। বন্ধুগণ, এই মেমোরেন্ডাম আমি আপনাদের সামনে তুলে ধরলাম এবং আমাদের আজকের এই হাজার হাজার তিপ্রাল্যান্ড প্রিয় জনগণের সামনে কিসের উদ্দেশ্যে, কেন আমরা তিপ্রাল্যান্ড চাই, এটার একটা ছোট্ট প্রতিবেদন কম সময়ের মধ্যে আমি আপনাদের সামনে পাঠ করতে যাচ্ছি। বন্ধুগণ, প্রিয় ত্রিপুরাবাসী ভাই ও বোনেরা, আইপিএফটি এবং তার ভ্রাতৃপ্রতিম সংগঠন আইডব্লিউএফটি, ইউথ আইপিএফটি, আটিসা এবং আইএমডব্লিউর উদ্যোগে আজ 23শে অগস্ট 2025 বিগত বছরগুলোর ন্যায় টিটিএডিসির প্রতিষ্ঠাতা দিবস দিনটিকে তিপ্রাল্যান্ড দাবি দিবস হিসাবে পালনের উদ্দেশ্যে এক ঐতিহাসিক জনসমাবেশ আয়োজন করছেন। বন্ধুগণ, সমস্ত ত্রিপুরাবাসী, বিশেষত ত্রিপুরী অথবা তিপ্রাসা ভাই ও বোনেদের এই ঐতিহাসিক জনসমাবেশে উপস্থিত থেকে তিপ্রাল্যান্ড আন্দোলনকে আরো মজবুত করার জন্য আপনাদের ধন্যবাদ জানাচ্ছি। সংগ্রামী বন্ধুগণ, আজ 23শে আগস্ট 2025 হলো ষষ্ঠ তফসিল দিবস। 1984 সালের 23শে আগস্ট এই দিনে ভারতের পার্লামেন্টে ত্রিপুরায় ষষ্ঠ তফসিল আইন চালু করা সংক্রান্ত বিল পাস হয় এবং এই আইন অনুসারে টিটিএডিসি গঠিত হয়। কিন্তু বন্ধুগণ, যে উদ্দেশ্যে ষষ্ঠ তফসিল আইন অনুসারে টিটিএডিসি দাবি করা হয়েছিল, টিটিএডিসি গঠনের আজ 30 বছর পরেও সেই উদ্দেশ্য পূরণ হয়নি অথবা হওয়ার কোনো আশাও নেই। তাই গত 2009 সাল থেকে টিটিএডিসি এলাকাকে নিয়ে ভারতের সংবিধানের 2 এবং 3 নং ধারা অনুসারে পৃথক পূর্ণাঙ্গ রাজ্য তিপ্রাল্যান্ড দাবি জানিয়ে প্রত্যেক বছর ভারতের প্রধানমন্ত্রী এবং স্বরাষ্ট্রমন্ত্রীর নিকট দাবি সম্বলিত মেমোরান্ডাম দেওয়ার পাশাপাশি ভারতবর্ষ, বিশেষ করে যন্তর মন্তর এবং এই রাজ্যে আমরা লাগাতার আন্দোলন জারি করেছি। বন্ধুগণ, কেন এই দাবি, কেন এই তিপ্রাল্যান্ড? এর মূল কারণ হলো 1949 সালে 15ই অক্টোবর ত্রিপুরা যখন ভারতে অন্তর্ভুক্তি হয়, তখন লক্ষ লক্ষ বাংলাদেশি বেআইনি অনুপ্রবেশের ফলে সংখ্যাগুরু আদিবাসী ত্রিপুরা, ত্রিপুরী জাতি চরম সংখ্যালঘুতে পরিণত হয়ে নিজেদের জমি সম্পদ, রাজনৈতিক অধিকার হারিয়ে নিজেদের ভূমিতে আজ চরম অস্তিত্বের সংকটে ভুগছে। বন্ধুগণ, 2 নম্বর, বিদেশি বাংলাদেশিদের বড় একটি অংশ বাঁকা পথে প্রয়োজনীয় document, PRTC, ration card, আধার কার্ড, পঞ্চায়েত সার্টিফিকেট ইত্যাদি বানিয়ে নিয়ে এই রাজ্য তথা ভারতের নাগরিক হয়ে রাজ্যের সমস্ত সুযোগ সুবিধা ভোগ করে, এমনকি সরকারি চাকরি ও প্রশাসনিক পদ দখল করে নিয়েছে এবং সাদাসিধা ভূমিপুত্রদের জমি অনেকাংশ দখল নিয়ে এই দেশের স্থায়ী বাসিন্দা হয়ে গেছেন, যা সম্প্রতি 15ই আগস্ট ভারতের প্রধানমন্ত্রী তার স্বাধীনতা দিবসের ভাষণে উচ্চারিত করেছেন অথবা স্বীকার করে নিয়েছেন। A salo satung tei watwi no mechenwi bisi chukuni yagulo haino hai Rajakhor Agulini lukurokno statehood demand de palai phunukha IPFT bodol. Phainai salo hachugo twrwk twrwk batai phai tongmani mangpili kasawi phaikha hasteni lukurokni bwskango. Rajakhor Agulini simi Amit Probir Biplab, Salsang tei Nelson ni kokthum Chini Khorang. Tabukni hapang phaiphuruni simi Jonojati Somajpati rokni bata rwnani bagwi saktharmung naharjakha. 2025-26 rang bisio tabukswk jora TTAADC hapangno rohorjakha 860 crore 28 lakh rang. Philnwi chibrwi Sangrongma Puja inauguration khlaijakmani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. A salo puilano pandao manjaknai naruairokno lamsogwi naharjak. A salni pandao kok sana thang hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, tabukni hapang phaiphuruni simi Jonojati Somajpati rokno talo 2000 khlai rang rwmani, abo hai kheno talbidal saktharmung naharjak tongmani hinwi a batarok tabuk 2000 ni simi 5000 khlai rwjakha. Abono karwibo sakha, kwbangma lukurokno government ni workers bo tongo, borokno swkangono bata manwi tongmani hinwi bo sakha. Abono karwibo teibo dalbidal ADC haphangno twiwi koklam bo sajakha, 2025-26 rang bisio tabukswk jora ADC haphangno 860 crore 28 lakh rang rohorjakha. Abono karwibo tribal sub planner ni rang bo mannai ADC haphang hinwi sakha. Aboni logio no dalbidal nangkukmani koklam sai khna rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. সেটা একমাত্র সম্ভব হয়েছে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির জন্য, এবং এটাতে আমরা বুঝতে পারছি যে আমাদের যে সরকার, সেটা কেন্দ্রেই হোক, আমাদের রাজ্যেই হোক, আমরা জনজাতিদের কিভাবে আমরা সম্মান করতে হয়, সেটা কথায় নয়, কাজের মাধ্যমে আমরা সেটা দেখিয়েছি। আমরা সবসময় বলি, "Action is better than words." মুখে বড় বড় কথা, আগে সরকারকে নানা রকম কুম্ভীরাস্ত্র আমরা দেখেছি, আর আমরা কাজের মাধ্যমে সেটা আমরা দেখাতে চাই। 2019 থেকে আমাদের সরকার ত্রিপুরাতে আসার পর, 2018-তে আমরা এসেছি, 2019 থেকে 2024 পর্যন্ত পর পর সাতবার বিশিষ্ট ব্যক্তিদের পদ্মশ্রী যে উপাধি মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি সেটা দেওয়ার ব্যবস্থা করেছেন। আগে কিন্তু আমরা কোনোদিন সেটা দেখিনি। এখানে আলোচনা হয়েছে যে ব্রু পরিবারদের পুনর্বাসন। প্রথমে কথা হয়েছিল 500 কোটি টাকার একটা প্যাকেজ দেওয়া হয়েছিল। কিছুদিন আগে আমাদের যশস্বী গৃহমন্ত্রীজি এখানে এসেছিলেন, আপনারা সবাই জানেন। উনি প্রথমে এসে বললেন, "मुख्यमंत्री जी, हमको जाना है, ब्रू रियांग शरणार्थी कैंप में मुझे जाना है।" এবং আমি দেখতাম, যখন ব্রু রিয়াং শরণার্থীদের বিষয়ে যখন কথা হলো যে বিভিন্ন জায়গায় তাদেরকে পুনর্বাসন দেওয়ার ব্যবস্থা করতে হবে, আমি যখন প্রথম মুখ্যমন্ত্রী হই, আমি এটার মধ্যে কিন্তু সাংঘাতিকভাবে আমি জোর দিয়েছি এবং খুব অল্প সময়ের মধ্যে সবার সাথে কথা বলে আলোচনার মাধ্যমে আমরা 12টা জায়গায় আমরা স্থান নির্ধারণ করি এবং খুব দ্রুত গতিতে তাদের পুনর্বাসনের ব্যবস্থা সেটা হয়। মাঝখানে একটু ঢিলাঢালা ছিল, সেটা বলার অপেক্ষা রাখে না। তো আমাদের গৃহমন্ত্রীজি আমি দেখেছি সেখানে গিয়েছেন, তাদের বিভিন্ন সমস্যা নিয়ে জানতে চেষ্টা করেছেন, তাদের প্রপারলি সেখানে সব ব্যবস্থা হচ্ছে কিনা চাক্ষুষ দেখার জন্য সেখানে গেছে। সেটা অন্যান্য কেন্দ্রীয় মন্ত্রী আগের সরকারের আমরা সেইভাবে আমরা দেখিনি, খালি বড় বড় কথাই আমরা দেখেছি। আমাদের এই পুনর্বাসন যারা ব্রু রিয়াং শরণার্থীদের হয়েছে, তাদের প্রপার যাতে সমস্ত বিষয় থাকবে, দাবি থাকবে, আমি বলছি না থাকবে না, সমস্যা থাকবে এবং সমস্যা সমাধানের, আগে সমস্যা সৃষ্টি করার সরকার ছিল, আর আমরা আসার পর সমস্যার নিরসনের ব্যবস্থা এই সরকার করছে। 6935টি পরিবারের 24,806 জন ব্যক্তির মধ্যে 3781টি পরিবারকে অন্ত্যোদয় যোজনায় আনা হয়েছে এবং 1354টি পরিবারকে প্রায়োরিটি হাউস হোল্ডের আওতায় আনা হয়েছে এবং অবশিষ্টদের কি করা হয়েছে যে অন্ত্যোদয় অন্ন যোজনা, ব্রু পুনর্বাসন প্রকল্পের অধীনে তাদেরকেও আনা হয়েছে। আজকে এই এত বছর ধরে, প্রায় 23 বছর ধরে, এর আগেও সরকার ছিল, কেউ তো এই বিষয়ে কোনো কথা বলেনি। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি এবং আমাদের যে গৃহমন্ত্রীজি যেইভাবে এই কাজটা করেছেন, সত্যি আমি যত ওনাদেরকে ধন্যবাদ দেব ততই কম হবে। এবং আজকে আস্তে আস্তে আরো সময়ের সাথে সাথে তাদেরও কিন্তু প্রপার যে সেটেলমেন্ট, এবং উনি এসে আমাদেরকে বলেছেন তাদেরকে কিভাবে যে দক্ষতার যে ব্যবস্থা, স্কিল ডেভেলপমেন্ট, সেই ব্যবস্থা করার জন্য সমস্ত বিষয় দিচ্ছে, টাকা পয়সা 500 কোটি টাকার ছিল, সেখান থেকে আজকে 800 কোটি টাকা ডিক্লেয়ার করেছে। কিন্তু তাছাড়াও যাতে করে ওনারা আগামী দিন মূল স্রোতে সাধারণ জীবনযাপন করতে পারে, তার জন্য স্কিল ডেভেলপমেন্ট, বিভিন্ন জায়গায় যাতে স্কিল ডেভেলপমেন্টের মাধ্যমে ওনারা কাজকর্মে যুক্ত হতে পারে, তার ব্যবস্থা এবং অন্যান্য ব্যবস্থার জন্য আমাদেরকে আদেশ করেছেন, আমাদের বলেছেন এবং আমরা সেইভাবে আমরা কাজ করছি। আপনারা দেখেছেন, আমি বারবার সব জায়গায় বলেছি যে যেহেতু আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্য, আমরা এখানে মণিপুরীরাও থাকে, বাঙালিরাও থাকে, জনজাতিরাও থাকে, তো সেই জায়গার মধ্যে ঠিক আমরা চাই যে আমরা সবাই একসাথে মিলে এই ত্রিপুরাকে সুন্দর এক ত্রিপুরা, শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা আমরা তৈরি করি। আমাদের যে 1942-তে ত্রিপুরাতে যে আগরতলায় যে সিঙ্গারবিল, সেখানে one of the oldest যে এয়ারপোর্ট, মহারাজা বীর বিক্রম কিশোর মাণিক্য বাহাদুর সেটা সেখানে শুরু করেন। কিন্তু আমরা আগের সরকার দেখেছি, বহুত কুম্ভীরাশ্র হয়েছে। আমাদের সরকার আসার পর মহারাজা বীর বিক্রম কিশোরকে সম্মান দেওয়ার জন্য উনার নামে আমরা সেই বিমানবন্দর আমরা নামাঙ্কিত করেছি। এবং আমরা সবাই জানি যে 19শে আগস্ট উনার জন্মদিন, সেই জন্মদিনকে আমরা সরকারি ছুটি হিসাবে আমরা গ্রহণ, মানে ঘোষণা দিয়েছি। গড়িয়া পূজার জন্য একদিনের জায়গায় আমরা দুদিন, যাতে আরো বেশি করে তারা সেটাকে আরো পালন করতে পারে, তার জন্য আমরা সেই কাজটা আমরা করেছি। এই এয়ারপোর্টের সামনে মহারাজা বীর বিক্রম কিশোর মাণিক্য বাহাদুরের সেখানে আমরা মূর্তিও স্থাপন করেছি। আপনারা সবাই জানেন, বিভিন্ন জায়গায় আমরা করেছি। ছোটবেলায়, একদম ছোট যখন ছিলাম আমি, তখন আমি দেখেছি যে আগরতলা যে কামান চৌমুহনী আছে, তার পাশে একটা পরিত্যক্ত একটা আইল্যান্ড ছিল। আমি নিজে দেখেছি, সেখানে একটা জিরো মাইল ফলক ছিল, সেটা দেখতে দেখতে মাটির নিচে চলে গেছে। এখন যেহেতু আমি এই অবস্থায় আমি আছি, এই আমার সুবিধা হয়ে গেছে। আমি বললাম, এই জিরো মাইল তখন বলা হতো, কিলোমিটার বলা হতো না, এই মাইল ফলককে উঠাতে হবে। সেই মাইল ফলক আমি উঠিয়েছি এবং সেখানে মহারাজা বীর বিক্রম কিশোর মাণিক্য বাহাদুরের মূর্তিও সেখানে আমরা স্থাপন করেছি। আমাদের এখানে হোস্টেল নিয়ে কিছুক্ষণ আগে বলা হচ্ছিল, আমরা এর মধ্যে তিনটি ডিগ্রি কলেজে আমরা অলরেডি মহিলাদের জন্য সেখানে এসটি হোস্টেল আমরা স্থাপন করেছি। একটা হচ্ছে মহিলা কলেজ, উমেন্স কলেজে, একটা আম্বেদকর কলেজ ফটিকরায়ে, গন্ডাছড়ায় সরকারি যে কলেজ আছে সেখানেও আমরা তিন তিনটে হোস্টেল আমরা সেখানে করেছি। একলব্য model residential school সম্পর্কে আপনারা জানেন। আমাদের কেন্দ্রীয় সরকার, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি বারবার বলছেন, আমাদের কৃষ্টি সংস্কৃতিকে যদি বাঁচিয়ে রাখতে হয়, তাহলে আমাদের যারা জনজাতিরা আছেন, তাদেরকে পড়াশোনার যে অন্ধকার থেকে আলোতে নিয়ে আসতে হবে এবং তার জন্য শিক্ষার আলোর যতক্ষণ ধরে না পৌঁছবে, তাহলে সেটা সম্ভব হবে না। আগে চারটা একলব্য যে রেসিডেন্সিয়াল স্কুলের পারমিশন ছিল, আর সেই জায়গার মধ্যে আমাদের সরকার আসার পর আরো 17টা একলব্য residential school, model residential school, সেটা সেই কেন্দ্রীয় সরকার সেটাকে আমাদের সেটা অনুমোদন দিয়েছে। তাতে করে আমাদের 21টা আগামী দিনে একলব্য model residential school হবে। এর মধ্যে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি কিছুদিন আগে এসে এখানে ইনোগ্রেশনও করেছেন। কয়েকটা ইনোগ্রেশনের বাকি রয়েছে। আমাদের মাননীয় ট্রাইবাল ওয়েলফেয়ার মিনিস্টারের দায়িত্বে আছেন বিকাশবাবু, প্রায়ই আমাকে বলেন। A salni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano karwibo manjakha GS Bipin Debbarma, MLA Dolly Reangno khobwi tei kubun adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Democracy kaibrwi pillar bai bachajak. Aboni bisingo kaisa wngkha justice ni system. Ha kotorni democracy no songsawi narwknani bagwi justice system ni raida belaino nangkukmani. Ayang phaising naharwi no char salo Mohanpur bwkhasteni court kwtal nok dogulam phiyogwi rijakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, hukbar montri Ratan Lal Nath no khobwi tei kubun ojamarok. A salo puilano pandao manjaknai naruairokno risa kanwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai naruairok. Pandao kok sanani thangwino hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, bara haktorni montri bokhorok imang nuknani phwrwng rwkha hwnwi. Imangrok nukha hwnkhe se phainai jorani chwrairokno kaisa naithothok haste kwlangwi thangmannai hwnwi. Justice ni samung humung dakti dakti naharjaknani bagwi Mohanpur bwkhasteo kwtal court nok ni doglam inauguration khlaijakha. Abono karwibo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha teibo dalbidal nangkukmani samung humungni bisingo joto samungno saktharwi samung khlainani nango hwnwibo sakha. আমার পূর্ববর্তী বক্তা বলেছেন যে আমাদের গণতন্ত্র চারটা পিলারের উপর আমাদের বসে আছে আমরা, এর মধ্যে জুডিশিয়ারি তো আছেই। তো সেই জায়গার মধ্যে জুডিশিয়ারি দায়িত্ব কিন্তু কোনো অবস্থায়, মানে, যদি মনে করে যে আমার দায়িত্ব নেই এই গণতন্ত্রকে বজায় রাখার জন্য, দেশকে ডেভেলপমেন্টের জন্য ওনাদের অনেক দায়িত্ব রয়েছে। আমি আশা করি যেটা আমাদের পার্টনার হিসাবে, আমাদের সরকারের পার্টনার হিসাবে আমরা যেসব চিন্তা ভাবনা করছি, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি যেভাবে আমাদের মার্গদর্শন করছেন বা দিয়েছেন, সেই অনুসারে আমাদের ত্রিপুরাকে বিকশিত ত্রিপুরার দিকে, বিকশিত ভারতের দিকে আমরা কিন্তু কাজ করছি। গতকালও আমরা যে বিকশিত ত্রিপুরার 2047-এ আমরা কোন দিকে যাব, তার যে আমরা গাইডলাইন, সেটা গতকাল আমরা কিন্তু ইনোগ্রেশন করেছি। এবং সেই দিশায় আমরা কাজ করছি। বাধা হলে, কোনো সমস্যা যদি দেখা যায় out of the way আমরা কাজ করছি, নিশ্চয়ই সেখানে বাধা আসবে বা প্রপারলি আমাদেরকে নির্দেশ দেওয়া হবে যে এটা প্রপারলি হচ্ছে না। কিন্তু যদি দেখা যায় নানা রকম আইনের ফাঁক ফোকরে যদি বাধাপ্রাপ্ত হই, তাহলে কাজেরও কিন্তু সমস্যা হয়, তাহলে ডেভেলপমেন্টটা প্রবলেম হয়। সেই দিকে আশা করি আজকে জুডিশিয়ারির এইরকম একটা ইভেন্টে এটা বলা উচিত যে আমরা যেন বাধাপ্রাপ্ত না হই, আমাদের যে চিন্তাধারায় আমরা কাজ করছি সেটা যেন আমরা তাড়াতাড়ি সেটা আমরা সামনের দিকে করতে পারি। আমাদের ইকোনমিক গ্রোথ হোক, আমাদের development of all communities হোক, আমরা উইমেন এম্পাওয়ারমেন্টের কথাই বলি, সোশ্যাল ওয়েলফেয়ারের কথা বলছি, employment generation, human resource, তাদের ডেভেলপমেন্টের জন্য টায়ারলেসলি আমাদের সরকার কিন্তু কাজ করছে। এবং সেটা একমাত্র সম্ভব হচ্ছে principle of good governance. আমরা স্বচ্ছতার সাথে আমরা কাজ করছি আমাদের সরকার, তার জন্য আমরা সেইভাবে কিন্তু আজকে যে যে বিষয়গুলো আমি বললাম সেগুলো আমরা ত্বরান্বিত করতে পারছি এখানে। আমাদের যে ব্রাইটার ফিউচার ত্রিপুরার, সেই ব্রাইটার ফিউচার আমরা দেখতে পাচ্ছি বিভিন্ন জায়গায় across the state. আমরা যেখানে যাই, আজকের এই যে প্যারামিটারগুলো আছে সেখানে কিন্তু তার ভিজিবল, সেগুলো আমরা দেখতে পাচ্ছি। Democracy kaibrwi pillar bai bachajak, aboni bisingo kaisa wngkha justice ni system eba raida. Haktorni democracy no songsai narwknani bagwi justice system raida no belai nangkukmani hinwi Biksit Tripura ni samung bwtangno naharwi no haste haphang samung khlai tongo. Samung khlainani thangkha hinkhe kwbangma kebengmungrokbo phainai. A kebengmungrokno katiwi no samung humung khlaina nango hinwi bo sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. যারা জাজমেন্ট দিচ্ছেন, লার্নেড জাজেসরা বা অনারেবল জাজেসরা যখন জাজমেন্ট দেয়, ওরা কিন্তু ভার্ডিক্ট দেয়, জাজমেন্ট দেয়, পাশাপাশি কিন্তু জাজও করে, আমি মনে হয়। যে যারা লার্নেড অ্যাডভোকেটরা যখন আসেন, কোর্টে যখন আসেন, ওনাদেরও জাজ করেন যে প্রপারলি তারা they are prepared or not। এবং তাদের প্রিপারেশনের উপরে, ওই জাজের উপরে জাজমেন্ট দেন, তবেই ওনারা কিন্তু জাজমেন্টটা দেয়। এখানে যারা প্রায়শ আমরা শুনি যে অনেক সময় লার্নেড অ্যাডভোকেটরা প্রপারলি প্রিপারেশন করে আসেন না, টাইম নেয় ইত্যাদি, প্রায়শ আমরা শুনি। যে কারণে আমাদের কাছেও খবর আসে। তো আমি সেটাই বলবো যে আমরা এটাও জানি, এই কারণে কিন্তু অনেক দেরি হয় জাজমেন্ট দিতে। যখন এই কোর্টের মধ্যে আপনারা লার্নেড অ্যাডভোকেটরা আসেন, বিভিন্ন যারা অসহায় মানুষ আছে, বিপদে পড়লেই আপনাদের কাছে মানুষ আসে, তারা কিন্তু তাকিয়ে থাকে কবে আমার জাজমেন্টটা আসবে। তো দেখা গেল বছরের পর বছর যায়, তারপরও কোর্টের সেই চলছে, যে কারণে বলা হয় justice delayed, justice denied. এটা যেন আমরা মানুষের জন্য আমরা কাজ করছি, আপনাদের উপরওয়ালাই আপনাদেরকে সেখানে বসিয়েছে, সুযোগ দিয়েছে। তো মানুষের স্বার্থে আরো যাতে খুব তাড়াতাড়ি যে আমাদের অনারেবল জাজেসরা আছেন, আপনাদের জাজ করে প্রপারলি, কারণ আপনারা যে ইনফরমেশনগুলো আনবেন সেগুলোর উপর ভিত্তি করে কিন্তু জাজমেন্টটা হয়, এর বাইরে তো দেওয়া যাবে না। তার জন্য পরিশ্রমের প্রয়োজন, বিভিন্ন জায়গার থেকে ইনফরমেশন নেওয়া দরকার। আজকাল তো নেটের যুগে আপনি everything is available in your hand। তো সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে আমার মনে হয় আমাদের এখানে খুব ভালো, আমার পূর্ববর্তী বক্তা বলেছেন যে ত্রিপুরাতে যেভাবে এক্সপেডাইট হয়েছে, কিছুদিন আমার জাস্টিস গোর সাহেব বলছিলেন একদিন যে ত্রিপুরাতে যেভাবে এখন এক্সপেডাইট হয়েছে, যে প্রচুর জাজমেন্ট, সেটা কিন্তু আমি গুগলের মধ্যেও দেখেছি। আশা করি সেইভাবে আমাদের জাজমেন্টগুলো তাড়াতাড়ি যেন হয়, এটা কিন্তু আপনাদের উপরও সেই দায়িত্ব বর্তায়। A salni pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, montri Ratan Lal Nath, High Court ni Justice T Amarnath Gour, State Public Relation ni Secretary J K Sinha, State Police ni DGP Anurag Dhankar no khobwi tei kubun adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Chaisalo TR01N2177 marini khungsa auto malkhungo naitugwi manjakha 32 drugs kotra, kaisa syringe tei 82 packet cigarette. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno romwi narwklaikha Radha Madhav Unnayan Songho amchaini lukurok. Patimungno twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk West Agartala thanani police. Salpaikha hinkhe no kaisa ya khe kaisa thaio phekmani manwi khwnwi manjakmani koktwma kasai phaio. Abo hai kheno salbrumno phekmungni baniya khwnani rok romjakmani bo koktwma kasai phaio. Chaisalo TR01N2177 marini khungsa auto malkhungo naitugwi manjakha 32 drugs kotra, kaisa syringe tei 82 packet cigarette. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno romkha Madhav Unnayan Songho amchaini lukurok. Aboni yagulo koktwma rohorjakha police rokno. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha West Agartala thanani police. এবং মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নির্দেশে প্রতিনিয়তই আমরা নেশা বিরোধী অভিযানে আমরা করে থাকি রাধা মাধব উন্নয়ন সংঘের পক্ষ থেকে। তারই অংশ হিসাবে আজ কিছুক্ষণ আগে আমাদের রাধানগর মোটর স্ট্যান্ডের সন্নিকটে আমরা দুজনকে ড্রাগস সহ প্রায় 30-32খানা কোটা এবং সিরিঞ্জ সহ দামি সিগারেটের প্যাকেট 100খানা মতো হবে, আমরা ওদেরকে জেল করতে পেরেছি। একজনকে আমরা ধরতে সক্ষম হয়েছি, আরেকজন ওখান থেকে পালিয়ে গেছে। ইতিমধ্যে প্রশাসনের সাহায্য নিয়ে আমরা ওদেরকে প্রশাসনের হাতে তুলে দিয়েছি। এই এরিয়াতে কি প্রায়ই এইরকম কিছু পাওয়া যায়? এরিয়াতে হয়ে থাকে, কিন্তু আমরাও ওদের বিরুদ্ধে, নেশার বিরুদ্ধে আমরা প্রতিনিয়তই আমরা ওদের বিরুদ্ধে সোচ্চার হয়ে আমরা এলাকাবাসীর সাহায্য নিয়ে আমরা ওদেরকে ধরার চেষ্টা করি এবং আমাদের এই অভিযান আগামী দিনেও জারি থাকবে। মানে কতজন আসলো এখানে? টোটাল দুজন ছিল, একজনকে আমরা ধরতে পেরেছি। নামগুলি জানা গেছে? নামগুলো জানা যায়নি। বাড়ি কোনখানে জানা গেছে? ওদের বাড়ি বলেছে দশমীঘাটের দিকে। আপনার নামটা? আমার নাম সাগর দাস, আমি ক্লাবের official. A salo Radha Madhav Unnayan Songho amchaini lukurokni saktharmung bai Radhanagar stand ni khoroksa phekmungni baniya khwnwino romwi mankha police. Phiyaba patimungo kwrwngjak tei khoroksa borok patimung thani kharwi thangmani koktwma. Patimungno twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk West Agartala thanani police. Rajakhor Agulini simi Amit Kokthum, Chini Khorang. Chaisalo Tipra Motha YTF tei TWF Mandai Regional Committee ni saktharmung bai khlaijakha ADC manmani sal panda. Manjakha TTAADC ni Chairman Jagadish Debbarma, Mandai MLA Swapna Debbarma, Raima Valley ni MLA Nandita Reang Debbarma tei social worker Dipali Debbarma akosong. O salo ADC manmani salno rwgwi Mandai amchaio khlaijakha kaisa rally. Rally chengjakha Mandai Tipra Mothani tangnok bwskangni simi. Aboni slai swkang Tipra Motha tangnok bwskango bana tisakha ADC ni Chairman Jagadish Debbarma. Hambai, chwng tini oro o party office o flag tisamani pore, chwng oro Mandai o kisa phol phokla bakna hinwi rugirokno hinwi phailaikha. Chini Tipra Mothani torof theke, tamkhe ADC manmani salo jotono hom dodomni bisingtwi panda to khlaino tonglaio. Panda khlaimani bisingtwi chwng kaisa choose khaina kha rugirokno phol phokla bagani hinwi. Obo Mandai PHC. Bwswk rugi tabuk jora oro? Rugi to kom no, paanch soi jona rugi tongo. Hwnkhe tamkhe hwnkhe nok ganani hospital ba serious condition hwnkhe simi se bhorti tonglaio. Hwnkhe ba borok nailai, naijagwi, outdoor o naijagwi simi nogo thangpaio. Hor jora tongo, kintu oro thuya, thangpaio ta jani jani nogo. Tini ni hai sal ADC manmani salo kwbang kwbangma thairogo omo hai khe palaijagwi da tongo Tipra Mothani twi? Tipra Mothani twi nai joto jagano palaijagwi tongo. Tini Mandai o se tini, yango Mandai sub zonal kaisa tongo, hwnkhe ayango Dakdo tisa sub zonal kaisa tongo. Dakdo sub zonal o oro 12ta 1ta ni hoite start wngnai, aro bo kaisa tongo program. Tabuk ADC yango, ADC Proshason theke bo aro bo palaijak tongo. Proshasonni badeno ADC o tai soita o tai kaisa party twi no tai kaisa program tongo. Omo hai khe joto jaga no kwrwng kwrwng thaio palai tongo. Ang sudu Mandai ni simi kok sai tongo ta hai kok. Hingkhe Mandai se omo hai char pachta kaisa program tongo hingkha hingkhai onnanno jaga o jotoni Bidhan Sabha kendro bhittik no omo hai khe choli tongo. Hambai. 42nd time Constitution ni Sixth Schedule, under Sixth Schedule, Autonomous District Council formation ni sal. Mo salno rwgwi Tripura haste kwbangma jagao Tipra Mothani organize bai tabuk Tipra Motha ADC haphango power o tongo. ADC haphangni kaitingmung bai tini ADC Lok Sabha o bill pass khai Rajya Sabha o 23 August unanimously bill pass wngmani salo ADC Day hisabe palon khai tongo. Mo salo chwng ADC manmani salo practice laikha, kumbok laikha, chini sohid rokno muitu khuwi borokno chwng bongni atmani sodgoti kamona khaikha, aswk khe paiya. Bahai khe achieve phaikha? How to achieve the Autonomous District Council? Abono twi sukrubwi salainai. Tabuk chwng oroni simi rally khai thangwi oro Mandai PAC o chini borom gwnang je MLA ebong tini chini oro guest phai sokphaikha, belai khe bono ang welcome ma janago. Chini Raima Valley ni MLA je Nandita Debbarma Reang, bono bo ang hambai ma janago. Tai chini senior leader Rangchak Kwthang Debbarma, Jombo Debbarma, tai kubuni chini leaders rok hospital o thangwi oro patient rokno kisa thali wngthong, ruti wngthong, apple wngthong, obo kisa baknai. Obono kari chikonsa rally khai thangwi sub zonal o thangwi, Mandai sub zonal saka o thangwi oro kaisa hall soba wngnai. O hall soba o chini resource person aro senior leader Rangchak Kwthang, MLA Swapna Debbarma, chini MLA, chini Nandita Reang, tai chini senior leader Jombo Debbarma song, chini Osim Debbarma song oro kok narwknai. Ang media person rokno appeal khainai, sub zonal o thangwi hall soba o guruttopurno kok sama rokno recording khaiwi Tripura haste o pirdi, aswk wngkha. Hambai. Aboni yagulo Mandai sakham nogo thangwi sak hamya naijagwi tongnairokno khobwi tei sakham nokni sak nainairokno chamung bakjakha. A salni pandao manjakha TTAADC ni chairman Jagadish Debbarma, Mandai MLA Swapna Debbarma, Raima Valley ni MLA Nandita Reang no khobwi tei social worker Dipali Debbarma akosong. Bureau Report, Chini Khorang. Bisi brumni hai kheno taklaibo Tripura Pradesh Congress ni luajijakma bai philbrwi chisa ADC manmani sal palaijakha. A salni pandao manjakha Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha, Adibasi Congress ni achukphang Shobdo Kumar Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. A salni panda Rajakhor Agulini Pradesh Congress Bhavan bwskango khlaijakha. Pandani bisingtwi kwcham montri bokhorok Indira Gandhi no yapharjakha borom. A salni pandao manjakha Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha, Adibasi Congress ni achukphang Shobdo Kumar Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha sakha, hasteo Adibasi rokni hamkraini bagwi Congress bodol simi samung khlai tongo hwnwi. Abo hai kheno teibo kok silsamung rwkha, tabukni ADC haphang tei kubun bodolrok Tiprasa luku hamkraini bagwi samung khlaiya hwnwi. Abo hai kheno BJP Adibasi rokni manthai soktaino twiwi thwngwi tongo hwnwi. Aboni logino Delhi ni kiphilwi phaimani yagulo montri Bikash Debbarmani samani kokno khaphurjakya wngmani kok sakha Ashish Kumar Saha. আমাদের প্রদেশ কংগ্রেসের উদ্যোগে ঐতিহাসিক এডিসি দিবস পালন করা হচ্ছে। রাজ্যের শতাধিক ADC village council এরিয়াতে এই কর্মসূচি আদিবাসী কংগ্রেসের উদ্যোগে এই কর্মসূচি পালিত হচ্ছে। 1984 সালে এমনি দিনে তৎকালীন ভারতবর্ষের প্রধানমন্ত্রী প্রয়াত ইন্দিরা গান্ধী সংসদে এই সংশোধনীর মাধ্যমে ষষ্ঠ তফসিলভুক্ত ত্রিপুরাকে উনি যখন ঘোষণা দেন, ওনার এই অবদানে এই রাজ্যের আদিবাসী এবং রাজ্যবাসী সকলে আজকে এই মহান নেত্রীর প্রতি আমরা শ্রদ্ধাঞ্জলি অর্পণ করছি। এটা বলতে দ্বিধা নেই যে এই রাজ্যের আদিবাসীদের উন্নয়নে এখন অবধি যা কিছু, এটা কংগ্রেসের দান। কংগ্রেস কেন্দ্রের সরকারে থাকা অবস্থায় এই রাজ্যে বর্তমান এডিসি বা এই রাজ্যের আদিবাসীদের নিয়ে যারা দীর্ঘ সময় রাজনীতি করেছেন, তাদের রাজনৈতিক এবং তাদের যে ইমোশনকে নিয়ে যারা দীর্ঘ সময় রাজনীতিতে অবতীর্ণ, এটা কোনো সরকারেই তাদের জন্য কিছু করেনি। ষষ্ঠ তফসিল দেওয়াই শুধু নয়, বিশেষ করে আদিবাসীদের যেটা জল, জমি, জঙ্গল, এই যে তাদের অধিকার, সাংবিধানিক অধিকার, রাজনৈতিক অধিকার, ক্ষমতায়নের অধিকার, সংরক্ষণের অধিকার, এটা ভারতবর্ষের কংগ্রেস সরকার এবং জাতীয় কংগ্রেস দল আদিবাসীদের স্বার্থে কাজ করে চলেছে, বিগত দিনও করেছে। আগামী দিন তাদের ভবিষ্যৎ প্রজন্মের জন্য আমাদের জননায়ক রাহুল গান্ধীজির নেতৃত্বে আদিবাসীদের সংরক্ষণ এবং তাদের সংবিধান প্রদত্ত ক্ষমতার যে লড়াই, এই লড়াই তারা করে যাচ্ছে। আমরা জাতীয় কংগ্রেসের পক্ষ থেকে এই দিনটিতে রাজ্যের সমস্ত আদিবাসী জনগণ সহ রাজ্যবাসীকে আমরা অভিনন্দন জানাই। ইন্দিরাজির প্রতি শ্রদ্ধা নিবেদন করে উনার যে স্বপ্ন, এডিসিকে শক্তিশালী করা, যে 125তম সংশোধনী আমাদের প্রয়াত প্রধানমন্ত্রী ডক্টর মনমোহন সিং সংসদে এনে বিল পাস করে এই বিলের মাধ্যমে অধিক ক্ষমতা এডিসির হাতে তুলে দেওয়া, যা বিগত 11 বছর বিজেপি শাসনে এটা অধরা। যারা এই নিয়ে রাজনীতিতে লিপ্ত হয়েছে, গত পরশুদিন দেখলাম রাজ্যের এই আদিবাসী দপ্তরের যিনি মন্ত্রী, উনি রাজ্যে দিল্লি থেকে ফিরে এসে বলছেন যে দেশের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রীর সঙ্গে নাকি শলাপরামর্শ হয়েছে যে এটাকে ইস্যু বানাতে হবে। আদিবাসীদের অধিকার নিয়ে ছিনিমিনি খেলা, এটা বিজেপির নতুন কিছু নয়। ভারতবর্ষের 12 কোটি এই আদিবাসী জনগণ, তারা এটা প্রত্যক্ষ করছে। কিন্তু এই উপজাতি কল্যাণ দপ্তরের মন্ত্রীর ভাষায় এটা বুঝলাম যে আরেকটা নির্বাচনী টোপ, এটা স্বরাষ্ট্রমন্ত্রীর ঘরে এই ষড়যন্ত্রের যে পরিকল্পনা, এটা গৃহীত হয়েছে এবং সেখানে আদিবাসীদের আবার তাদের ভাবাবেগকে কিভাবে কাজে লাগানো যায় ক্ষমতা দখলের জন্য, আদিবাসী উন্নয়ন মুখ্য নয়, ওই 125তম সংশোধনী, যে সংশোধনী ডক্টর মনমোহন সিং সংসদে নিয়ে এসেছিলেন, যা আজকে নির্বাচনী টোপ রূপে ব্যবহার করার জন্য। Abo hai kheno teibo dal bidal issue no twi bo koklam saka Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Chasalo kaisa pandani bisingtwi hasteni watwi phaiwi deramungo kwlaijaknai fish farmer rokno rangni cheque yapharjakha. Manjakha montri Sudhangshu Das tei AMC ni mayor MLA Deepak Majumdar no khobwi tei kubun adongrok. O salo Tripura Government Fisheries Department ni saktharmung bai Agartala Muktodhara Auditorium o kaisa pandani bisingtwi hasteni watwi phaiwi deramungo kwlaijaknai fish farmer rokno rangni cheque tei a romani jal yapharjakha. Aboni yagulo kok narwkha pandao manjaknai naruairok. Asolo haphangni bwkhaktwi chubachu manmani bai fish farmer rokni bisingo nukjakha khatungmung. প্রধানমন্ত্রী মৎস্য সম্পদা যোজনা প্রত্যেক বছর আমরা 200 থেকে 250 কানি নতুন পুকুর খনন করছি। এই যে পুকুর খনন করছি, নতুন পুকুর খনন করা হচ্ছে, তার মানে কি মাছ চাষ হবে সেখানে? সেটা তো নিশ্চয়ই ফেলে দেওয়ার জন্য আমরা করছি না। তাহলে প্রধানমন্ত্রী মৎস্য সম্পদা যোজনার আন্ডারে আমরা নতুন পুকুর দিচ্ছি। এগ্রিকালচার ডিপার্টমেন্ট মাঝে মধ্যে পুকুর করায়। আমাদের রাজ্যে আরডি ডিপার্টমেন্টের মাধ্যমে অমৃত সরোবর তৈরি করা হয়েছে, রেগা থেকে পুকুর নির্মাণ করা হচ্ছে। এর বাইরে আবার আমাদের ফিশারি ডিপার্টমেন্টের মাধ্যমে যেমন মুখ্যমন্ত্রী মৎস্য বিকাশ যোজনা, সেখানেও আমরা একটা সার্টেন অ্যামাউন্ট প্রত্যেক বছর পুকুর খনন করছি। এই যে নতুন পুকুর আমরা খনন করছি, সেখানে ফ্রিতে মাছের খাদ্য দিচ্ছি, মাছের পোনা দিচ্ছি, ফিশ ফার্মার যারা আছে তাদেরকে ফ্রিতে ট্রেনিং করাচ্ছি, সায়েন্টিফিক ওয়েতে কিভাবে মাছ চাষ বৃদ্ধি করা যায় তার জন্য আমরা আলাদা করে ট্রেনিং করাচ্ছি, হ্যাচারি প্রোভাইড করছি। আমাদের ন্যাশনাল বা সেন্ট্রাল স্পন্সর্ড স্কিমে সাবসিডাইজ স্কিম সেগুলি আমরা অ্যাভেলেবেল করছি আমাদের ফার্মার্সদের কাছে। এতে করে আমরা দেখছি আমাদের রাজ্যে প্রায় 10-12 হাজার মাছের উৎপাদন কিন্তু গত 7-8 বছরে বৃদ্ধি পেয়েছে। কিন্তু আমাদের টার্গেট এখনো আমাদের রাজ্যে আরো 29 থেকে 30 হাজার মেট্রিক টন মাছের ঘাটতি রয়েছে, যে মাছ আমাদের বাংলাদেশ, পশ্চিমবঙ্গ কিংবা অন্ধ্রপ্রদেশ থেকে আমাদের এনে সেটা চাহিদা পূরণ করতে হচ্ছে। আমরা চাই আমাদের রাজ্যে যে পরিমাণ জলাশয় আছে বা যেটা রিসোর্স বা সোর্স আছে, সেটাকে যদি আমরা প্রপারলি ইউটিলাইজ করতে পারি, তাহলে কিন্তু আমাদের রাজ্যে মাছে আমরা স্বয়ংসম্পূর্ণ করতে পারি, মাছ উৎপাদনে আমরা স্বয়ংসম্পূর্ণ হতে পারি। তাই আমি বলছি, আপনারা এগিয়ে আসুন, বৈজ্ঞানিক পদ্ধতিতে মাছ চাষ করুন এবং মাছ চাষ একমাত্র পন্থা যার মাধ্যমে আপনি কম সময়ে বেশি লাভ পেতে পারেন। অত্যন্ত লাভজনক সেক্টর কিন্তু এই fishery sector. A salni pandao manjakha Montri Sudhangshu Das, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, MLA Mina Rani Sarkar tei MLA Antra Deb Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Chini bwkhao tamo tamo tong saidiman, jolima, naislema, naimanya wngma, khamrema, butharna muchungma, buinino sakni khlai nanani muchungma, akorok, abo twirokno khibiya sak. Jeswk phano suridi sandi, kabui hopung sapung sandi manglak. Swngcharni mol painai kha, wansugwi norok naijasidi. O takhukrok, bukhukrok, phaibaidi, kha kiphildi. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার, 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Chasalo IPFT ni luajimung bai Rajakhor Agulio palaijak haste beremni statehood manmani sal. O salo Rajakhor Agulini laharo khlaijakha rally. Manjakha IPFT ni montri Shukla Charan Noatia, IPFT Central Committee ni achukphang Prem Kumar Reang, GS Swapan Debbarmano khobwi YIPFT adongrok. Tabukni hapang phaibrwini simi jonojati somajpoti rokni bata rwnani bagwi saktharmung naharjakha. 2025-26 rang bisio tabukswk jora TTAADC hapangno rohorjakha 860 crore 28 lakh rang. Philni 14 Sangrongma puja inauguration khlaijakmani pandao kok sanani thangwi o kokbo sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Democracy kaibrwi pillar bai bachajak. Aboni bisingo kaisa wngkha justice ni system. Ha kotorni democracy no songsawi narwknani bagwi justice system ni raida belaino nangkukmani. Ayang phaising naharwi no char salo Mohanpur bwkhasteni court kwtal nokno golam phiyogwi rwjakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, hukbar montri Ratan Lal Nath no khobwi tei kubun ojamarok. Chasalo TR01N2177 marini khungsa auto malkhungo naitugwi manjakha 32 drugs kotra, kaisa syringe tei 82 packet cigarette. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno romwi narwk laikha Radhamadhab Unnayan Songho amchaini lukurok. Patimungno twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk West Agartala thanani police. Chasalo Tipra Motha YTF tei TWF Mandai Regional Committee ni saktharmung bai khlaijakha ADC manmani sal panda. Manjakha TTAADC ni Chairman Jagadish Debbarma, Mandai MLA Swapna Debbarma, Raima Valley ni MLA Nandita Reang Debbarma tei social worker Dipali Debbarma akosong. Bisi brumni hai kheno taklaibo Tripura Pradesh Congress ni luajijakma bai philbrwi chisa ADC manmani sal palaijakha. Asalni pandao manjakha Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha, Adibasi Congress ni achukphang Sabda Kumar Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Chasalo kaisa pandani bisingtwi hasteni watwi phaiwi deramungo kwlaijaknai fish farmer rokno rangni cheque yapharjakha. Manjakha montri Sudhangshu Das tei AMC ni MLA Deepak Majumdar no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai mondirni doga swbaiwi rangchakni manwi khwnwi tei kainwi pranami box ni rang khogwi twlangkha kisaswk sikorokni bodol. Patimung AD Nagar Ramkrishna Seva Mondirni koktwma. Sal phaikha hwnkhe no kaisa ya khe kaisa thaio sikokrokni bodol habwi manwi khwnwi khogwi twlangjakmani koktwma kasai phaio. Abo bai hasteni lukurokni bisingo thangphai khlainani bagwi belaino jwngjalo kwlaimani nukjakha. Phaisal horo haino hai mwtai mondirni doga swbai rangchakni manwi khwnwi tei kainwi pranami boxni rang khogwi twlangkha kisaswk sikorokni bodol. Patimung AD Nagar Ramkrishna Seva Mondirni koktwma. সকালবেলায় আমাদের আশ্রমের মন্দির যে খুলেন, পাশের বাড়ির আমাদের দীপালি দি, আমাদের ভক্ত, উনি সকালবেলা আসছেন, এসে মেইন দরজা খুলতে গিয়ে দেখে এটা তালা ভাঙা। উনি ওটা খুলে ভিতরে ঢুকছে, ঢোকার পরে দেখছে প্রণামী বাক্স দুটোনা ভাঙা, ঠাকুর ঘরের দরজা ভাঙা, এবং ঠাকুর ঘরে গিয়ে দেখছে আমাদের যে শোকেসটা আছে এটাও ভাঙা। তখন তিনি চিৎকার দিছে, দিয়ে আসলে ওনার ছেলেরে বলছে যে, "তাড়াতাড়ি আয়, আশ্রমে চুরি হয়েছে।" তখন ছেলের সঙ্গে তাড়াতাড়ি আসলো এবং আসার পরে দেখলো যে ঘটনা ঠিকই চুরি। তখন উনি আমাদের এই ক্যাশিয়ার মহাশয় নেপাল বাবুকে ফোন করছে। ফোন করার পরে উনি দৌড়ে আসছে এখানে। আসার পরে উনি সবাইরে ফোন করছে এবং আমাদেরই একজন কলিগ দুর্গা সে আমারে ফোন করছে। করার পরে আমরা প্রায় সবাই কর্মকর্তারা এবং আমাদের যারা স্টাফ আছে, রিটায়ার্ড আইজিপি আছে, ডিএসপি আছে, এসআই আছে, উনি একজন সাব ইন্সপেক্টর, সবাই আছে। আসার পরে আমরা সব দেখলাম। দেখার পরে আমরা এডি নগর পিএস এ ইনফর্ম করলাম, ওসির কাছে ফোন করলাম। সঙ্গে সঙ্গে পিএস সিঙ্গালুট আইছে, তারা ইনভেস্টিগেশন করছে। আমরা গেছি এখানে, গিয়ে সেটা তাদের কাছে এফআইআর এর কপি দিছি এবং তাদেরকে কইছি যে পুরোটা ইনভেস্টিগেশন কাইন্ডলি করবেন আর আমাদেরকে এফআইআর এর কপিটা দেবেন, কারণ আমরা বেলুড় মঠে এই এফআইআর এর কপিটা পাঠাবো। কি কি নিয়ে গেছে? মানে আমরা এখন অব্দি যতটুকু জানলাম, আমাদের প্রণামী বাক্স অনেকদিন ধরে খোলা হয় না। প্রায় যে মাস চারেক। Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi teibo sai mankha, manwi khwnwi khogwi twlangmani logi logi khungsa almari bo swbai sukrup khlai kwlangkha hwnwi. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha phla kaphla. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Phaisal sanja jorao Kailasahar thanani OC Tapas Malakarni twidulmung bai phekmungni manwi khwnwi chawi parking khlainairokni against o kaisa obhijan khlaijak kha. Abo hai kheno chaya lama twi khe malkhung parking khlainairokni bike malkhung tisawi twlangjak kha. Patimung rwgwi koktwmani bisingtwi saimankha, Phaisal sanja jorao Kailasahar thanani OC Tapas Malakarni twidulmung bai phekmungni manwi khwnwi chawi parking khlainairokni against o kaisa obhijan khlaijakha hwnwi. A salo puilano Unokathi Kolakhetroni bwskango khlaijakha obhijan. Paithago police phaimani nugwi patimung thaini kisaswk siklarok kharwi thangmani koktwma. A salo chaya lama twi khe malkhung parking khlainairokni bike malkhungno bo tisawi twlangjakha. Abo hai kheno obhijan khlaimani rwgwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha tungphlamung. Aboni yagulo Odisina mungwi khoroksa bike malkhung parking khlaimani no rwgwi police bai kok banglaimani yagulo paithago Uditno romwi thanao twlangjakmani koktwma. বিগত দুদিন ধরে এখানে কয়েকটা হাট and একটা ইনসিডেন্ট হয়েছে শহরের বুকে। তো ওইটার নিরাপত্তার দিকে দিয়ে দেখছি যে আমরা কিছু এখন সিকিউরিটি বাড়িয়েছি এবং যে ইলিগাল কিছু পার্কিং আছে যে রাস্তার জাম হয়ে থাকে টুকটুক এবং ওই গাড়িগুলো যাতায়াতের জন্য, ওই যে আমরা মেন উদ্দেশ্য ওইগুলিকে আমরা রাস্তা যাতে ঠিক করে মানুষ চলাচল করতে পারে এবং পূজার আগে অনেকে এখন যে বাজারে জমজমাট হচ্ছে, তো আমরা যারা ব্যবসায়ী এবং পথচারী তাদের নিশ্চিত চলাফেরার উদ্দেশ্যে আমরা আজকের এই দিনটি। কাউকে অ্যারেস্ট করেছেন কি? আমরা এখন আমরা কাজ করতে গিয়ে একজন আমাদের একটা বাইক ছিল parking, illegal parking ছিল, মানে উনি আমাদেরকে না নিয়ে যাওয়ার জন্য বাইকটা বলেছিল, কিন্তু মানে এখানে পরবর্তী সময় আমরা ফোর্স ইউজ করার চেষ্টা করি, সেই জন্য আমরা ওনাকে আমরা ফিরিয়ে নিয়ে গেছি। এই ধরনের অভিযান কি আগামী দিনেও জারি থাকবে? চলবে। তো আমাদের সবার কাছে একটা আবেদন থাকবো, যেহেতু কৈলাসহর শহর একটা সংস্কৃতি শহর, জনগণের কাছে আমার আবেদন থাকবে, পুলিশ আপনাদের, আপনারা আমাদেরকে সাহায্য করবেন। পুলিশ যারা এসেছি আপনাদের অতিথি, আপনাদের নিরাপত্তার স্বার্থে আমাদের কর্মসূত্রে এখানে এসেছি। এলাকার বাসীর কাছে আমার রিকোয়েস্ট থাকবে, বিনম্র আবেদন থাকবে, আপনারা আমাদেরকে সাহায্য করবেন, তাহলে আমাদের মা বোনরা, ভাইয়েরা আগামী দিনে রাস্তাতে ফ্রি হয়ে চলাফেরা করতে পারবে। Kailashaharni Simotom Debni kokthum chini khorang. Chasalo Tripura TET Teacher Welfare Association ni luachijakma bai Agartala Press Club o khlaijakha kaisa kokthum panda. Manjakha State President Rajesh Dotto, Secretary Ajoy Pal, Organizing Secretary Surojit Debnath no khobwi tei kubun adongrok. A salo kok sanani thangwi Ajoy Pal saka, hakotorni bisingo Tripura ni simi no abo hai kaisa state TET exam riwi chakiri manmani yagulo 5 year fix o tongnani nango hwnwi teibo dal bidal nangkukmani koklam saka. Tripura TET teachers welfare অ্যাসোসিয়েশনের পক্ষ থেকে আন্তরিক শুভেচ্ছা এবং কৃতজ্ঞতা জানাচ্ছি, আপনারা এখানে এসেছেন। একটি বিশেষ সময়ে আমরা আজকে এই সাংবাদিক সম্মেলনে মিলিত হয়েছি। আমার সঙ্গে আছেন আমি রাজ্য সম্পাদক অজয় পাল, আমাদের প্রেসিডেন্ট রাজেশ দত্ত, আমাদের অর্গানাইজিং সেক্রেটারি সুরজিৎ দেবনাথ, আমাদের অন্যান্য যারা আছেন রাজ্য পদাধিকারী সকলেই এখানে আছেন। আজকে আমাদের যে মূল বিষয়, আপনারা নিশ্চয়ই অবগত আছেন, ত্রিপুরাতে টেট পরীক্ষা দিয়ে যারা চাকরিতে আসেন, টেট 1, টেট 2, এসটিজিটি এবং এসটিপিজিটি, প্রত্যেকেই 5 বছর তাদের জীবনের ফিক্সড স্যালারি বা ফিক্সড পেতে ত্রিপুরাতেই একমাত্র রাখা হয়েছে, যেটা ভারতবর্ষের কোনো রাজ্যে কোনো রাজ্য সরকার সেখানে ডানপন্থী হোক, বামপন্থী হোক, কোনো রাজ্য সরকারই সেখানে রাখেন না। একমাত্র ত্রিপুরাতেই আমরা 5 বছরের ফিক্সড সিস্টেমে আছি, যেটা আমরা মনে করি একটা অন্যায় কাজ, অমানবিক কাজ, এবং এর বিরোধিতা করেই এই সংগঠনের জন্ম হয়েছিল 2017 সালে। আমাদের 2016 সাল থেকেই টেট পরীক্ষা দিয়ে আমরা এসেছি। আমরা যদি লক্ষ্য করি, ত্রিপুরাতে টিপিএসসি বোর্ড পরিচালিত যেখানে পরীক্ষা হয়, সেখানেও ডাক্তার রাজ্যের এবং ইঞ্জিনিয়ার, অধ্যাপক এবং বিভিন্ন পোস্টে টিপিএসসি যাদের নিয়োগ করেন, তাদের কিন্তু প্রথম দিন থেকেই নিয়মিত বেতনক্রমের মধ্যেই আনা হয়। কিন্তু দুর্ভাগ্যের, শিক্ষা জাতির মেরুদণ্ড এবং শিক্ষক সেক্ষেত্রে একটা বিশেষ ভূমিকা রাখে। আর শিক্ষকদেরকে এই অবমূল্যায়ন আমরা কোনোভাবেই আজকে সমাজে মেনে নিতে পারছি না। তো আমরা কি বলতে চাইছি, আপনারা নিশ্চয়ই অবগত আছেন, এবং এটা দীর্ঘদিনের লড়াই, আজও এই লড়াই আমরা অব্যাহত রাখছি এবং আমরা অচিরেই এই যেন 5 years fixed policy বন্ধ হয়, তা আজকের এই সাংবাদিক সম্মেলন থেকে আপনাদের মাধ্যমে রাজ্য সরকার কাছে রাখছি। আমাদের ত্রিপুরাতে কর্মচারী শিক্ষকদের বঞ্চনার ইতিহাস বললে দীর্ঘ, সেটা বামপন্থী ফ্রন্ট সরকারের, বর্তমান বিজেপি জোট সরকারের সময়ও এটা অব্যাহত আছে। এরকম ধরুন, ডিএর পার্সেন্টেজ এখনো ভারতবর্ষের প্রায় ম্যাক্সিমাম স্টেটেই 55%, সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টের ডিএর সঙ্গে রাজ্য সরকারগুলো সেখানে 55% ডিএ দিয়ে দিয়েছেন। এবং আমরা দেখতে পাই, তলের দিক থেকে যদি দেখি, ত্রিপুরা এবং মণিপুর এবং পশ্চিমবঙ্গে সেখানে ডিএর পার্সেন্টেজটা কম, 33%। Ragulni simi Omitni kokthum chini khorang. Chasalo Ramnagar tei Badarghat amchaio tongmani pukhiri berai naikha Montri Sudhangshu Das. A salo bini logio tongkha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar tei MLA Mina Rani Sarkar akosong. O salo 30 no ward ni Almara Tilao tongmani pukhiri berai naikha Montri Sudhangshu Das. Aboni yagulo kokthum pandani bisingtwi kok sanani thangwi Montri Sudhangshu Das saka, dakti dakti no o pukhiri no sap eba kwchwng khlaimani yagulo achas khaijaknai hinwi. Abono karwibo teibo dal bidal nangkukmani koklam saka Montri Sudhangshu Das. Ramnagar বিধানসভা এবং আমাদের বাদারঘাট বিধানসভার সংযোগস্থলে এখানে কিছু পরিত্যক্ত জলাশয় আমরা দেখেছি। আপনাকে বলে রাখি, ফিশারি ডিপার্টমেন্ট ইতিমধ্যে সিদ্ধান্ত নিয়েছে, আমাদের রাজ্যে যতগুলি পরিত্যক্ত জলাশয় রয়েছে বা আনইউটিলাইজড ওয়াটার বডিজ রয়েছে, এগুলিকে ফাংশনাল করার সিদ্ধান্ত ফিশারি ডিপার্টমেন্ট নিয়ে গত বছর থেকেই। সে অনুযায়ী আমরা বিভিন্ন জায়গাতে জলাশয়গুলিকে আইডেন্টিফাই করছি। সব জেলাতেই আমাদের সমস্ত চিহ্নিতকরণ করার কাজ চলছে। আজকে আমরা এই আমাদের মাননীয় মেয়র মহোদয় এবং মাননীয় বিধায়িকা মিনা রানী সরকার, দীপক মজুমদার সহ আমরা এখানে উপস্থিত হয়েছি। এটা কোন এরিয়া? বট্টপুকুর এরিয়াতে আমরা এসেছি, 37 নম্বর ওয়ার্ডে। তো এখানে একটা পরিত্যক্ত জলাশয় রয়েছে, যেটা আমাকে mayor in council গত রিভিউ মিটিংয়ে উনি তুলেছিলেন সেই দাবি। তো সেই অনুযায়ী আজকে মাননীয় মেয়র মহোদয় এবং বিধায়ক এবং স্থানীয় কর্পোরেটর যারা আছেন, তাদের সহ আমরা ভিজিট করছি। উদ্দেশ্য হচ্ছে, এই যে পরিত্যক্ত জলাশয় যেটা রয়েছে, এটাকে সংস্কার করে যাতে মাছ চাষের উপযোগী তৈরি করা যায়, সেই জন্য এই ফিশারি ডিপার্টমেন্ট উদ্যোগ গ্রহণ করছে। তো আমরা আজকে ফিজিক্যালি ভিজিট করছি, আমার সাথে আমার দপ্তর আধিকারিক রয়েছেন। আমরা সেটাকে খুব দ্রুত মানে চিহ্নিত করে আমাদের ইঞ্জিনিয়াররা এখানে আসবে, এগুলি করে আমরা আগামী দিন এই জলাশয়কে মাছ চাষের জন্য আমরা তৈরি করব। কারণ আমাদের লক্ষ্য হচ্ছে মাছের চাহিদা আমাদের রাজ্যে রয়েছে, এই চাহিদা পূরণ করার জন্য কোনো জলাশয়কেই ফেলে রাখা যাবে না, সমস্ত জলাশয়কেই মাছ চাষের আওতায় যুক্ত করতে হবে। এই উদ্দেশ্য নিয়ে আজকে আমরা এসেছি এবং আমরা খুব দ্রুত আর কাজ শুরু করব ফিশারি ডিপার্টমেন্টের মাধ্যমে। দেখি সারা রাজ্যে এখন পর্যন্ত প্রায় আমরা 200-রও বেশি water bodies identify করেছি, যেগুলি আনইউটিলাইজড কন্ডিশনে রয়েছে। আরও বেশি সংখ্যায় আছে, কিন্তু একসাথে আমাদের ফিনান্সিয়াল কনস্ট্রেন্টও আছে, সবগুলি করা যাবে না। তো আস্তে আস্তে প্রত্যেক বছরই আমরা কিছু না কিছু ওয়াটার বডিজকে আমরা নেব এবং সেগুলিকে সংস্কার করে আমরা মাছ চাষ শুরু করব। প্রয়োজনে আমরা স্থানীয় যে সমস্ত কোঅপারেটিভ সোসাইটি আছে বা এসএইচজি গ্রুপ আছে, তাদেরকেও আমরা হ্যান্ড ওভার করবো, যাতে তারাও মাছ চাষে এগিয়ে আসতে পারে। এই বছর যদি আমরা এগিয়ে যখন বাকি যদি এই বছর টাকা Rajakhor Agulini Pranabni kokthum chini khorang. Phaisaldi Boro Bisramganj ni Tipra Motha nogo kaisa pandani bisingtwi khungnwi nukhungni khorok 11 borok Tipra Motha bodolni bana romkha. Bodolni bana yapharwi borok lamjak sogwi naharkha Chorilam Block achukphang Buddha Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. O salo BJP bodolni kwcham vote achukphangni twi dulmung bai khungnwi nukhungni khorok 11 borok Tipra Motha bodolni bana romkha. Bodolni bana yapharwi borok lamjak sogwi naharkha Chorilam Block achukphang Buddha Debbarma, Tipra Women's Federation Chorilam Legislative Assembly Semuli Debbarma tei Dipali Debbarma akosong. Chini Bubagrani ideology tei Bubagrani naharmungno hamjagwi chini Tipra Mothao dui poribar join khaikha, chini takhuk Dipen bai chini takhuk Colin, borok dui poribaro minimum kwrwi hwnphano 11 voters tongo, borok tini Tipra Mothao join khaikha, boni bagwi chwng bono khabai khukbai lamsogwi naharkha. Tamni hwnle Tipra Motha emon ekta party, mono chwng party ni uansuk tabuk, mo for the existing Tiprasa no nai tongmani, omono basina bagwi chini Bubagra tini chwngno logi rijak, boni bagwi bono belai no hambai. Tamni no ei Tipra Mothao joto habainai amchaini Golaghati-o agami dino suno khainai BJP, CPM to o jagao jabra solai pori kwrwikha. Ni college masa ma bo abo bo oi wanjwi bosongni borok Tiprasa to kwrwi. BJP to ses mano motamuti bwkhanai already kokjak. Ekdom bongna o tupi tabo kok sama khe BJP ni. Hwnkha hwnkhe birodhi party agami dino Chorilam kendro suino. Boni bagwi borokno phai kaham. Belaino great, bono ang hamjago, Tiprasano hamjago, boni bagwi borok tinjon phaima bagwi belaino hambai. Joto khulumkha, boni bagwi ang sana muchungo je great leader of India o, only the great leader Bubagra. Bubagra sara tei kono great leader kwrwi. Chwngno 19 dophano thansa khainai only Bubagra simi se possible. Without Bubagra. Bureau Report, Chini Khorang. Chaisalo Teliamura IPFT East Division ni adongrokni saktharmung bai Statehood sal palainani bagwi phailaikha Rajakhor Agulio. Manjakha Central Committee ni AGS Sunil Debbarma tei IPFT Teliamura East Division ni Secretary Dhananjay Reang akosong. IPFT bodolni saktharmung bai Rajakhor Agulio khlaijakmani mass gathering o manjaknani bagwi kaibrwi chiba malkhung tubui phaikha borok. A salo Teliamura IPFT East Division adongrok Bormura hataio pal baksa wnglaiwi Rajakhor Agulini bagwi lamrwlaikha. A salo manjakha Central Committee ni AGS Sunil Debbarma tei IPFT Teliamura East Division ni Secretary Dhananjay Reang akosong. স্বর্গীয় এন কিষাণনি নেতৃত্বে 2009 o je bagwi Tiprasarokno mwthangnai hinwi tini alada rajyo samani ADC area no salno. Obo hai kheno chwng tini taklai chwng Agartala o Uttor Gate to Raj Bhavan thangwi memorandum through Rajyopal ni hoite Chief Minister no chwng rohornai. Chwng oboni bagwi tini chini prai 40 ta moton gari tongo, kotor chikon. Prai chini borok thangna hajarni plus, hajarni slai kwbang. Chwng tabukbo chini gari short nang tongo, chwng teibo gari nang tongo, bike borok bo nai tongo, gari teibo nang tongo, chwng aboni bagwi jara tini phainai nokni samung khibiwi jara borokno taiphile hambai ebong sara Tripura rajyoni chini Tiprasa jara bonchito wng tongnai, borokno bo ang koinai je tini o rally o jotono phai manjak phainani bagwi, karon chwng saimano jotono o jaga o Tiprasa rok bahai khe thwngjak tongkha. Chwng thangnai 25 bosor CPM amolo chwng sai mano, jara National Party khainai rok Tiprasani bagwi mungsa khaiya. Norok kisu din swkang sai mankha na, Delhi o thangwi sudu bwskangni ADC ni version o bai khe khomota phainai o kokno sawi chini Tiprasa rokno khomota manwi pore se 125 amendment bill pass khaina pho, direct fund rina pho. Chini kok kha boya. Chwng ADC area no chwng alada separate rajyo sano ebong Tripura rajyo joto Home Minister ni netritwe oro tini jotono sakhlai rikha je Bangladesh ni push back ma khainai jara illegal phainai rokno, borok samani kintu jara jonojati khainai, National Party ni jara Ganamukti Porishod khainai, Adibasi Congress khainai rok mungsa kok saya, kintu chwng tini o jaga o Tiprasa jara ancholik dol khainai rok push back khainani bagwi chini Tripura rajyo o Tiprasa no bahai khe mwthangnani bagwi andolon choli tongo, aboni bagwi chwng thangnai obo chini tabuk Tripura rajyo SIR khaijak thang tongo, kintu abono twi kwbangma chini rajyoni jara ancholik dol khainai chini IPFT party tini obono sai tongo, kintu onyanno National Party khainai rok mungsa kok saya. Aboni bagwi ang koinai chini sara Tripura rajyoni Tiprasa rokno chwng thwngnani hwnkha hwnkhe aboni chini lama, chini dabi khai kwrwi, chini ektano dabi ADC area chwngno alada rajyo khai ridi, hai khe ba Bangladesh ni joto illegal phainai rokno push back khaidi, chini kok kha bono. Teliamurani simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimanna bagwi chayawi nai tongdi Chini Khorang. Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sai mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei rukphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift bo mainai, phaidi, visit khe phaidi, tei nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo haitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery Showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Kok khnaya borokni langmao hamsamung kwrwi. Hamsamung kwrwi simiya ma se ma komornai. Kok khnanai borokni langmao khe hamsamung phaio. Hamsamung phainai simiya ayuk kolokbo wngnai.